Моаршал да шуга, хьамсара мехкахой, эфире я тха «АргӀанара эздел» яха программа. Ер дӀахьоргья аз, Терканаькъан Адам. Тахан укх студе вай хьадергда гӀалгӀай эздел, къаьстта меттацара эздел. Цу хьакъехьа къамаьл лувца вайцига тахан студе венав Исмаьлнаькъан Ӏалихан. Марша воагӀалва. Марша воагӀалва. Ӏалихан, машаллахӀ. Ӏалихан, моллагӀа дика хӀама хьадеш метте, дика хӀама оалаш метте, дакъа лацар маьл болаш хӀама дий, цхьавар Даьла духьа хилда. Амин. Ӏалихан, шун да ГӀалгӀай мехка боккхагӀчоа хаьтта вовзаш, ца хеза, Санигири аьлча, кхы тайпанца ца яьккха ца езаш, вовзаш мел хиннав. ХӀанз цо хьехам беча хана, мутаӀаламаш хьаухаш, цо дин кхайкадеча хана, цо дин дӀахьехача хана наха е гӀалгӀай гӀулакх, эздел, меттацара эздел, цу мотт лебарах хьабоалаш бола пайда, из харцахьа лебича, цох доаллаш дола зе, цу хьисапе къамаьл дорий цо? بسم الله الرحمن الرحيم. Цу хьисапе къамаьл цо дора, аз дӀааргда, цо зӀамига кагий нах ма барий хьаухаш дукха, Къуръан Ӏомаде, жайнаш Ӏомаде, цо хьехам беш хьаухаш хиннача хана. Эггара хьалха цо ше воккха вале а, царна хьалхашка коча чопилг баьккха, кач-мат даьста воацаш, бихьа носки хӀама тӀа йоацаш, царна духьал Ӏохайна дӀаваха вац. Эздел цу тӀара хьадолалора эггара чӀоагӀа. ДӀахо меттацара лерхӀам мишта бора аьлча, кӀалтӀадоахаш, тахан вай харцахьа дукхане Ӏаламнах ба яхаш, имамаш ба яхаш, аз царна тоха яхац аз, ну, тоавалаш дика хеташ яхаш да аз. Цани, мани яхаш дола уж къамаьлаш дий, цунца гӀалгӀай Ӏаьдалах хила деза. Цани яхар товш хилац. Уж мо хӀамаш цо белгалдора чӀоагӀа лоацал, цох гӀалат лоархӀ. ХӀана аьлча Дала хьо хьакхеллав гӀалгӀа волаш. Эггара хьалха хьона Дала тӀадилла парзаш хьа хилча, хьай мотт ха дезаш, хьа наьна мотт ха беза, цхьаъ из парз ма дий, шозлагӀа Даьла парзаш дӀадала дезаш, ламаз, марха, нигат, кхыдар хӀама, из хьона тӀадилла хилча, хьай мохк безар, хьай мотт безар, езагӀа йолча Ӏамала Ӏамал я аьле, цо оалар, ха деза шоана ер аьле. Массаза школе шоаш дешаш дахача хана, гӀалгӀай мотт Ӏомабер безац яхаш дола дош вӀалла ма эцалаш, Ӏомабе кӀоарга ха гӀерталаш яхаш. ТӀаккха цар цунна дийза децаре. Цо из хьалха школашка дешаш, шоаш хьужаре дешаш багӀача хана, цар цунца лерхӀам баь бецаре, сел дика тахка гӀертаргбацар, ха гӀертаргбацар. Из хӀама тахан вай чӀоагӀа теркалде дезаш да. Аьнна-аьнна дош доалаш дац, цунна лерхӀам, цу дешаца лерхӀам болаш, цӀенна къаьга дӀаала деза из дош. ТӀаккха вайна ма харра, вай оамалаш йолаш, вай боккхагӀчар, дӀабахачар дош алалахь, юха хьаже алалахь яхар а, из дош харц аьлча, цу тӀехьара саго харцахьа кхетадича, цунна новкъарло ергья хьо аьнна. Из мел болча сага новкъарло ца ер доахар хӀама цу тӀа хьадоагӀаш ма дий из. Из хӀамаш теркам хила дезаш хиннад вай. Цар даа дар из. Ӏалихан, аз из хьо хьадаьр хӀана дар аьлча, хьалха деш лерхӀам боккха хиннаб, хӀана аьлча, аз дӀааьлча, цох зе дала тарлу, наха юкъе къовсам хила а тарлу цох, дов хила а тарлу цох. ТӀаккха тахан вайна цхьацца йола метте го, кагий нах вӀашагӀкхийттача метте, цхьа хьакхашта го, ца доагӀача метте дош оалаш. ТӀаккха уйла яь, хьалха дӀа а хьежа, фу хургда хьогӀ аьнна, цун теркам бера, из хӀама гӀелденна санна хет. Геттара чӀоагӀа гӀелденнад. Мишта гӀелденнад аьлча, эздел яхаш дола дош, цох шин деша хьадаьнна вайна хӀама хой из мишта да. Эзза диста оалаш дола дош ала деза яхар. ТӀаккха тахан ца оалаш, велавалара, бегашта, хьалтосвенна, дӀатосвенна, вай къаманца ца хинна йолча оамалаш тахан дукха юкъе яьха, меттаца чӀоагӀа хьакхашта баьб нах. Тоабара баьнна бац, товберча оагӀорахьа баьннаб дукха. Тахан вай мехка а ховш, кхыча къаман гӀазкхий мотт Ӏомабе, ахчаш телаш Ӏомабеш, дӀателаш, репетитораш нанимать деш дукха моттигаш я. Английски мотт Ӏомабу, Ӏарбий бар-м, Даьла салхалда, Даьла элча, сона бийца хилар аз Ӏомабича новкъа дацар. Но гӀалгӀай мотт Ӏомабе цхьаннахьа дӀа а венна, сона укх мехка саг вайна вац, ший деза кхор дӀа а венна, ахча денна цох из Ӏомадайташ. Хьона Дала хьабенна хьа мотт ма бий из, тӀаккха хьайна Дала хьабенна хьай метта хьо вӀашагӀ ца хилча, кхы дӀахочара фу тара дергда? Масал да хьона, цхьа 10 шу хьалха сийлашка цхьа саг йоагӀача ваха хилча Ӏандий бар уж. ДегӀа ма кепаш вай масал аха бац уж. Цар воккха саго, цига цар даь шоай меттала хьехар деш хиннар, цар цо дӀаяхар. Шоай Ӏандий мотт Ӏомабелаш, укх дерригача дунен тӀа дӀадахача шоай Ӏандий мотт шоана хой, масса ба метте дай хургда шо, мотт хургба шоана яхаш. ТӀаккха тахан вай цу тӀа дӀадолалуча, вай мотт-м, бакъдар аьлча, дукха къаьна денз цхьа истори йолаш хьабоагӀаш мотт ба. Дукха лерхӀам болаш, укх Кавказе мел долаш дола къамаш, цар из дешаш дувце а, вай меттала мара цунцара маӀан хьадоаккхалац. ТӀаккха царна дӀаӀомабарах дӀабувцаш ба из. А вай меттаца цун маӀан долаш хилча, вай воаш из бувцаш хилча, безаш хилча, лерхӀам беш хилча, геттара деза хургдар-кх из. Цхьаькха со цул да масал. 2009 год, да, вай делегаци хаьржа гуржашкахьа. Цу хана артисташ уж болча моттиге консерватори доккха концерт вайчар луча хана, Яндиева Хьава яхаш я из, или оалаш. Цо йиш лохача хана, цо ерригача, цу консерватори зала чу гӀатта моз хоза долаш, иштта сатем бар йоах, ладувгӀаш массаварг. Йиххьар из яьнначул тӀехьагӀа хьавриккха, цар воккха Ӏалам волаш саг ва хьона из, дешара учёный волаш саг. Гуржий аьнна цӀогӀа теха, вай даьй меттала лакхар шоана цо из аьшарца аьнна. Сел цо дег чура из хьааьлча дола хоза гӀалгӀай дешаца из дӀааларах, цун дегӀо хьатохадергда хьааьлтац из, но тӀехьа шоай гуржий мотт тӀехьа ба яхаш, кхы шозлагӀа повторять дац цо из. Сога хаьттача, дий хьона, тахан воккха саг ва хьога хьатӀавена, тахан керта хӀама яц хьога, тахан маьчеш яц хьога, ца хьога бехк баьккхача, эггара зӀамсага ийсала дола хӀама да из цунна юха баге дӀатӀаэттар, хӀана аьлча фуннагӀа дале а хьол дукха воккха саг ва из, цун лерхӀам бе, даже цо из харц йохе а, цун лерхӀам бе, цунга ладийгӀа дӀаваха везаш ва зӀамсаг, сога хаьттача. Тахан моттигаш сона сайна яйнай боадар аьлча, хьатӀавена шийна, воккха саго бехк баьккхачул тӀехьагӀа, типа, хьо малув, из вож яхаш къамаьл дар, из чӀоагӀа харц хет сона. Вай тахан миъин гийла хилара, ваха ва аьттув ба, базара чу, болх беча, хӀаьта эггара масса долаш дола хӀамал таронал, масса долаш дола хӀамал керттера дар ма дий, саг нрав, хоза чам болаш нрав хилар. Из хӀама лаьгӀдант, тишдант, гӀалдант аьле оал. Е нах дукха хилар да из, е хӀана хӀама. Дала хьакхалла, адам, из дукха хилар хургдац, Ӏа яхача тайпара, паргӀато дӀабаьржаб беза ер деррига дунен тӀа адам. ТӀаккха укхазара дикадар дале, водар дале, хоза хеташ цигара хьалоац, дӀа меттиг хьалоац. Хьалха, вай мехка из долча хана, укх вай Кавказе мел дахаш дола къам вай къамаца, вай меттаца нийсдала гӀерташ хьадаьхкад. Оамала даьхкад, дестхалара даьхкад, тӀадувхаш гӀирса баьхкаб. ТӀаккха цунца хьежжа халхар дар да, ашар оалар да, зоахалол дувцар да, дукха хӀамаш да-кх цунца. Эздий дӀаоттар да, барзкъа дийха дӀаводаш хилар да. Цхьа геттара бе-башха доацаш, таьӀа-таьӀа, цхьа каг бале, кагий нах хӀанз кхел боагӀаш хилча, тоха са доацаш новкъа хул сона. Ӏобукар вахе, дезача ден воккха саг сен геттара, ай, хьанийсве букъа ардакх йолга вай хьона, аьнначул тӀехьагӀа, ай, вати, со Ӏомав иштта яхар, Ӏомар пайда дац, эздел цхьа этта хила беза. Тха да воккха вар, шол Буро тӀа больнице уллача хана. Ший зӀамига волча хана делла, чу делла, тха гӀалгӀай аьлар аз, эздий болаш бола нах, массаза офицераш болаш хьабехка царна хам аьлар аз. ДегӀа кӀаьдвалар доацаш, мекъал доацаш, мекъал доацаш, хин хилара да из. Из хӀамаш сел дукха вай дӀадаржара хинна мара, тахан хьанийсде йиш йолаш да, безам дӀатӀабахийтача. Вай дукха дувцарца, наха юкъе дахача моттиге, зоахалол дахача, тезет дале, массахана дале, вай гӀулакх, вай Ӏадат, вай леладаь хӀамаш, вай боккхачар дӀабаха долаш дола хӀамаш, тахан вай дийна даь, маьхал даь, дӀадувцаш хилча, кхыча хӀаман тӀехье кагий нах баб аьнна хетац сона. Шоаш фу де деза ца ховш, моллагӀчар тос болча бахьа ба ца ховш, дӀаболхаш латт дукхагӀбараш. Но хьехам дӀабича кхетаргба аьнна хет сона. Хьехам дӀабе беза, кӀаьда ца луш хьехам бе безаш да цу хӀаман. ТӀаккха даггара хьехамаш маьждиге, телевидене, интернета чу дикадар доаржадеш, из кхайкадеш дукха нах ма бий вайна. 13 шера Сибарех вай яьккхача хана чу, вай дайша яьккхача хана, метта гӀулакх ледара ца луш, оамал ледара ца луш, меца бар яа яцар аьнна, белха ца белхаш хьабаьхкаб. Тахан укхаза хьааьттув ца боале, дӀа бежан леладе, бежан леладе аьттув ца боале, йол хьакха, кхыдар, кхыдар тахка тахан, Ӏа яхача тайпара интернета чу хӀама лаха шорта моттиг я. ГӀазкхий кица да, болх бе безам боацачо бахьанза лох, болх бе безам болчо моттигаш хьалох аьнна оалаш да вай. Цхьаннахьа дийцача, шоллагӀчахьа, кхычахьа, кхычахьа, эзараш дӀаарабаьнна вай мехкахой ба. Аьттув болаш ба, боацаш ба. Ну, бале а, беце а, е вай мохк ба-кх ер, укх чу дахка деза вай. Вай Ӏоман мича моттиге венна вале саг юха венначул тӀехьагӀа цӀа вахьаш хилча, е моттиг тоае езалга ховш, укх мехка юха чува везалга ховш, ший гӀалгӀа волга ховш, дӀадолхаш хилча вай хӀама тоалургдар. Ну, алхьамдулиллахӀ, кӀезига дале а, кхы сел ала йиш яц, сел чӀоагӀа геттара хӀалакхиннад аьнна. Ну, ледарло дукха гучайовлаш латт. КӀезига ледарло гучаяьннаяр аьнна, саг дӀататта, дӀаюстара ваккха бакъо яц, хӀана аьлча. Цудухьа дар аз, адам хьадешай юкъе кӀердала йиш яц цар. Постоянно е хьехам дӀабе беза кхы. Телевидени бале, ба вӀашагӀ мел кхийттача ба. Хьалха хийла, хӀанз цу зӀамига волаш сона дагадоагӀаш. ВӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа къаьна дӀабаха чирча заманчухь вай леладаь гӀулакхаш дувцар. Дийца зоахалолаш дувцар. Хьанехк иштта дийна ловш вар, цу говр хахкача хана, иштта замел бахача хана, иштта из аьле дувц. ХӀанз хьо Ӏохайнача моттиге политика мара ювцаш хӀама дац. Алихан, товр Ӏа аьлар-кх, вӀашагӀкхийттача метте хьехамаш деш вай дай. Дер бар, шуне бале, дер бар. Каде бале вӀашагӀкхийттача метте. Дер бар. Тахан из болх хьабе новкъа долаш фуд вайна? Цу хана баьчча тайпара, дикан тӀа, вон тӀа вӀашагӀкхийттача, хӀама ховш вола саг ва, истори хилда из, гӀалгӀай Ӏадат хилда из, эздел хилда из, дийшача наха леладаь куцаш хилда уж. Из тахан хьабелгалдеш, цу кегийча наха дӀахьеха новкъа долаш дола бахьан дий вайна? Новкъа дар фуд хой хьона, аз кхетачох. Массаварг ший хьаькъал долаш хила гӀерт, аз хьога яхар цу заман чухь, сона дагадоагӀаш, из дийша нах, 17-18 саг. ВӀашагӀкхийтте, де ши ди, нахала из хӀама даккхалехь, Ӏохайше, къувса-къувсаш, тӀаккха мара из дӀаарадаккха децар. ХӀанз тахан, масала, цхьа жай Ӏодийше, цу цӀера ши мух Ӏобийше, цул тӀехьа хьехам бе Ӏохов. ТӀаккха дӀа дехьарчун дукха хӀама дар, цо ши дош Ӏотехе, цо хьехам бу, аз тӀаккха сайгара Ӏотох, тӀаккха кега а бале еш, малагӀара мичара фу эца деза хьо аьле, корзагӀбоал. Из хӀамаш оалаш дола, изза яхаш дола из дош дий, из хьехам изза вай беш хуларий? МоллагӀчо аз бой, кхычо бой. Хетаргахьа, цох дукха пайда баргба аьнна хетар сона. ХӀана аьлча, е кегий нах, вайл къамал дикагӀа оамалаш е, вай къамал дикагӀа мотт е, эздел е, гӀулакх долаш дукха къам дац. Тахан вай Ӏарбашка хьежа деза, тахан вай Европе хьежа деза, вайгара деза дукха масалаш. Дешара дукха тӀера мишта да. Де цу хуле тӀехьа бусалба, тӀехьа бусалба. ТӀехьа бусалба бале, тахан цхьа хӀама хьадагадеха, дикагӀча оагӀорахьа хӀама тоаде гӀерташ хила ма везий, вӀаший хьехам бе аьнна Дала амар ма даьдий вайга. Из хӀама ягӀа даташ йолаш дац вай цхьаккха дар. ДӀаэца долаш тайпара, уж наӀараш лаха-лаха, из моттиг еш да. Из наӀараш лахар да-кх аз яхача тайпара. Цхьан согара шийна хетар доацаш, мо гӀазкхий аьлча, симпозиум е, консилиум е, вӀашагӀкхийтта, адам, ер аз иштта аргда, Ӏа иштта аргда, хьона фу хет укхо яхаш. Цар цу тӀа лакхадар, белгалдар, тӀехьдар, Ӏадала хьахьехам хьабой, нах тӀехьабаргба аьнна хет сона. Хьа вирдаш е, хьа тайпаш е, уж хӀамаш юкъера дӀадала деза. Вай гӀалгӀай да, дӀахо дар кхы дувца деза. Вай шира заман чухь Дала хьакхла йоазув доацача хана, цар леладаь долаш дола хӀамаш, багах бувцам, шоай лерхӀам хиларах таханалца, эзар-эзар шерах тахан хьадаьхкад вай. Вай лоаме вайга, вай моттиг вайга. Вай тахан из хӀама белгалдаьр тӀехьа ца доале, талхаргда гӀулакх. Е мотт безабар, е гӀулакх деза долаш дола къаман хӀамаш тахан, масала, со дийшача, бусалба дийша дийшача Ӏалам са воӀ вале, халхар а эшаш да, юш лакхар а эшаш да. Из деррига дӀадаьккхача, мел долча къаман ший-ший цхьацца оамала хӀама хила деза. Вай деррига из Ӏохайша, кулгаш айдаь, дуӀа деш да яхаш дац, Дала къахьега аьннад хьога. Хьа къахьегам нийса, дешар, дешар, дешар ма аьннадий. Мел лерхӀам ба цунца. Дийшача хьо хьайна дунен атта лохаргья Ӏа, лоалахочун новкъостал дар лохаргда Ӏа, хьай дезала напагӀа атта хьадаккха лохаргда Ӏа, кхыдар лохаргда Ӏа, тӀаккха дешар хьаькъал да, хьаькъалга хьежжа хӀама хьаӀомаду. ТӀаккха из хьаькъал долча тайпара дӀаийца, цу зӀамагӀволча наха дӀаэца долаш, из моттиг хьахоза еза-кх. Ший деший да вац аьлча, сага чӀоагӀа новкъа волаш да. Тахан хьо меттаца эхьес хилча, боккхагӀчар хьо лерхӀам беш ца хилча, е хӀама харцахьа да хьона, юхавала аьлча, хьо юхавоалаш ца хилча, тешаме ца хилча, тӀаккха малагӀа дикадар хьайга алар дог доах Ӏа. Е хӀама да хьона, хьайна дика хьехар дича, юхавала, хьанийсвала, тоавала хьакъ деций? МалагӀа волаш ва гӀалгӀай зӀамсаг ва со яхаш сага. ХӀанз аз хьоадаь долаш, аз аргда, цхьа ши шу хьалха да из университете ваха ва со. Со дӀачуваьлча, цхьа мо Ӏимма да, ши зӀамсаг хьавоагӀа, тӀехьа хьабоагӀаш мехкарий ба. ТӀаккха цхьа мо дош аьнна, соцабаь хьатӀабийха, фу де дохкаш яхаш. Эхь хетача мехкарий бийша хьабоагӀа. Ай, йиӀигаш елаш йоагӀа цар дувцачох. Бакъдар аьлча. Аз ваьккхачул вати бехк баккха, кхы сога из гӀалат ваьггех, Даькъон бехке Муса аьнна. Из кулг хьатӀабилла дӀавахар, цул тӀехьа ваьнна мича лел со. Ӏа хоза дӀааьлча, дӀакхийтар из аьнна лаьрхӀа аз. Геттара хьоцара хьатӀадоалаш, ас мо цӀий ванас, бехк маккхалахь со, Даьла хьо со гӀалат да. ТӀаккха из мо долаш да хӀамаш, ер са дезалхо вац ер аьнна ца оалаш дӀаваха йиш яц. ХӀама Ӏокхесса дӀаводе, замечани е еза цунна. Харц дош аьннача, хьанийсве веза из. ДӀааьлча кӀезига эхь хеталуш. Из амар нахьи вай де, из латташ, из декхар да-кх из вайга. Вай бусалба Ӏадала массанахьа амар нахьи яхаш, хьехам маьждигашка массанахьа хӀама бой из. ТӀаккха аз со цунна гоама лургва яхар из пайда дац. Са сай цӀагӀа дукхаза оал, хьа гӀулакх долча доацача къамаьл дувц цар. Аз сона Дала хьаяхар дезагӀа да, е цӀагӀа хьо веза везац яхаш дола хӀама да дезагӀа. Даьла дош дезагӀа да аьнна хет сона. Хьона маьл хулаш хилча цох, Ӏа саг кхетаргвале, кӀезига хьа метта воагӀаш хилча, из доккха хӀама ма дий. Из метта эздел хьатоадеш, из къамаьл шуна кхычахьа нийсбелча, моттиг хьанийсъеш мала болх дӀахьоргба вай массане юкъ, ишкол зеле, университет зеле, боккхий бараш бале, иштта цхьаннена дӀатӀадилла, оаш хьаде дезаш да ер аьнна доацаш, вай массане юкъ хургда. Из болх адам са кхетамагӀа, из лакхера Ӏаьдалгара ӀодоагӀаш ца хилча, цох гӀулакх хургда аьнна хет сона. Частном порядке из дӀахьозадаьдар аьнна. Программа йолаш. Национальная идея оалачох дӀахо аьлча. Из долаш вай хьадоладой, вай гӀулакх хӀама меттадаргда, нийслургда. Цу вай тахан Даьла къахетама институташ я, научно-исследовательский я, тӀаккха дукха моттигаш хинначул тӀехьагӀа дийша бусалба деша ба ер, Ӏилман дийшара дукха гӀалгӀай мотт ховш кхыбараш вай тахан хьехархой ба. Хьагулбаь, царца дагадеана, ер дича фу хургдар вай, укхо фу хургдар вай аьнна, шийна хетар долаш дола саг хьаьза, методически кабинеташ, институт повышения квалификации кхераш ма йий, Ӏаьдала болхло зарплата луш бахар. Царга хьабайта беза из болх. Учебникаш арадаха деза. Школашка а боккхагӀбараш гулбеш, царга а къамаьл дувца деза. ХӀанз, масала, аз хьоадаь долаш аргда, университете цхьа вӀашагӀкхетар долаш, 60-х годах яьккха съёмки из Назране цхьа саг йоагӀа моттиг я-кх из. Цу чу хьо дӀахьежача, цига мел вар гӀалгӀа волга ховш ва. Цу заман чухь вай фуражкаш яр массане. Лакхаш прическаш яр мехкарий. ХьавоагӀа воккха сага никъ битар, йистхилар, баргаш. ХӀанз хьо дӀахьежача, аз айса цу чу дӀааьннар да из. Тахан малагӀча мехка кхаьча хьо со аргдолаш, тӀадувхаш дола гӀирса, хӀамана, гӀалгӀай оамал кӀезига йолаш багӀаш вай дӀатӀадувхаш хилча. Из вай пустоташ йита йолаш йола, цар заполнять деш дола арахьара европейски хӀамаш да уж хьачукхоачаш латтар. ЦаӀ, хӀанз дукха ваьча цхьан маьждиге нийсволаш со рузбеш. Меттацара гӀулакх дийцар цо чӀоагӀа, лерхӀам беш. Даьла салхалда Даьла цо иштта аьнна, ший мотт, ший Ӏадат дезар. Цул совгӀа кхы а вай ладувгӀа фий, цаӀ гӀалгӀай йоазонхой хӀанз 100 шу дизар Ведзижев Ахьмада. Цу хана арадаьнначул совгӀа кхы тахан издать даь, данный момент уже 27 шу даьннадий вай паччахьалкхе йоагӀа. Цхьа книжка цун издать даь дац, Плиев Мухьмад-СаӀида издать даь дац, ай, гӀалгӀай моттигаш, цӀена гӀалгӀай къонах ба аьнна дӀабаха нах ма бий уж. ХӀана яц цар? Цар даже, царна лаьрхӀа вӀашагӀкхетаре йолча хана председатель Союза писателей Ингушетии цига хила еза яц. Шийна дагадеха вена волаш кхо саг мара Союз писателей бац. Ай, 100 шера яхаш, ваьха а ваьхар, ший къаман воӀ волаш, ший гӀалгӀай мотт беза а безаш, гӀалгӀай мотт лартӀа бийца дӀаваха сага вӀашагӀкхийттача, сона тӀара цига вӀашагӀкхийтта 100 зикар доаккхаш санна маьл ба аьнна хет сона, из моттиг цига хьа а баьхка, цунна дика дар аьнна дӀавахача. Иштта да, Картоев Мурад, хӀанз цига вахача мара аз кхетаваь вац цо язо, со Шолжа-ГӀалара деша вахача хана деша ваьнна, ну, сона сайна ца вовзарах цецваьннав со. Дукхагӏдараш тхоай дӀа-хьа гӀулакх долаш, йистхулаш, университет дале, нефтяной дале моттигаш яр. Цо Ӏояздаь, цун кхоллам хьо Ӏодеша эттачул тӀехьагӀа, сона дагадоалаш хинна долаш дола хӀамаш, тахан вай йолаш йола оамалаш, цо яздаьча, цу «Тени» яхача романа кхычахьа долаш да-кх из. Вай тӀехьарча заман чу вай дахача хана хӀанз вайна юкъе хинна хӀамаш. Дицлургдоацаш доацаш дӀадаьлча, цунна из хала, алхьамдулиллахӀ, йоах аз цо из яздарах. Ну, лерхӀам кӀезига ба цу моча наьха. Из шо мара воацаш ва. Валид 79 лет даьнна, хьадоагӀача 80 хила ма дий из, тӀаккха вӀашагӀкхийтача, цига вӀашагӀкхийтар хайра саг вацар. Цхьа лерхӀам боацаш, иштта даьтта ала хӀама мара хьадеш хилац вай. Миска хьалха яьнна цига директор библиотеки, заведующий яр хац Илиева, йиӀиг яр цу чу. Цох къахеташ, тхо-м дӀа ца долхаш, из йисте ял цига дегӀа да, баркал аьнна, лерхӀам баь, царцара хьадехкар. ТӀаккха шин тайпара даьтта ала, для галочки де хӀама леладе езац, меттаца дезац, эзделца дезац, гӀулакхаца дезац, массадолча хӀамаца. дӀакъасташ хиннад кхыча къамашта юкъера ший эзделца, ший гӀулакхашца. Сога хаьттача, хӀанз тахан вайна латтача заманга хьежжа да деррига, хӀаьта а бакъдар аьлча, эздел яха хӀама цӀаккха йоаккхача хана, мел чӀоагӀа зама хувцалой, ха хувцалой, эшадала йиш йоацаш хӀама да из эздел яхар. Вай къаман из дилла чӀоагӀа хиннад, цу эздела гӀуллаш вайна ма харра чӀоагӀа кӀоарга дӀадолхаш да уж. Эздел эггара хьалха ший цӀен юкъера хьаӀомаду из. Цу цӀагӀара барт, цу цӀагӀара цхьоагӀо, цу цӀагӀара машар, из мара из эздел хьахьокхаш, из деррига цу чу доагӀаш да, ший цӀен юкъера хьаарадоаккх из саго. ТӀаккха дӀаараваьлча, из ший цӀен юкъе леладер мара цу ара дӀахьокха вӀаштӀехьадац. ЦӀагӀа нагахьа санна шоайла лерхӀам бале, сога хаьттача, арахьа из лерхӀам хургба наьха шоайла. ВоккхагӀчун сий де деза яхаре, из цунца лоархӀам хила беза яхаре, из-м геттара къаьстта боккха лоархӀам болаш хӀама да. ХӀана аьлча, тӀехьагӀа боккхагӀбараш из масал да. ЗӀамагӀбараш вайна ма харра кхоане я из, вай тӀехьале я из. Тахан хӀанз цел кӀезига зӀамагӀчунга аз дӀахьекхар, эздел ца хуле, цун кхоана из кхычахьа из дӀахьокха чам хургба аьнна хет сона. Цудухьа эздел, лерхӀам зӀамагӀчо воккхагӀчун юхьера из дилла хила дезаш да из, сога хаьттача. ХӀанз вай къамаьл яха дош, цун маӀан къа я, маьл я. Шин деша эттад. Къамаьл хоза дой, дика дой, маслахьате дой. Хьона маьл болаш да. Маьл болаш да хьона. Да. Хьона харца. Харц дар Ӏа дувце, хьона къа хьайна къа гулда. Из дош кхы меттел кхоачам болаш да-кх вайна. Аз цудухьа чу ма аьлла, эггара хьалха вай оалача хана, вай меттаца кхетам болаш бола кхыча метте дац вай меттаца кхеташ. ДӀахьал къамаьл яхар. Цун смысл, гӀа кераста наха аьлча, гӀазкхий аьлча, смысл йолаш, цу цхьа дешо хьакхеталу-кх Ӏа деш дола хӀама. Ӏа маьл боаккх хьайна, Ӏа къа ду. ТӀаккха тахан вай сел чӀоагӀа цхьа, мишта аргда хьога из? Цхьа маьрша а даьнна дӀадоладеннад вай дукха из къа яхаш дола дош дӀадоаккхар. ЙоахӀар дувцар да, сага хӀама алар да, дӀа дӀаводачох из алар да, из ала ца де, воше хьавел соцаве хьа нагахьа санна харцийта. Духьал дӀаала де, мо ворта харцахьа, ворта хьанийсде. ТӀаккха хьона маьл болаш ба из, хьайна маьл баккха йиш йолаш ва хьо цига. Къа из дӀавахачул тӀехьагӀа цунна тӀехьа хабараш ца дувцаш, къа ца деш. Динца связано ма дий из, вошта вай меттаца да связано тӀаккха. Хьа безам бале, маьл баккха йиш йолаш ва, хьа безам бале, къа де йиш йолаш ва. ТӀаккха хоржам хьона тӀа. ХӀа, хьа тӀаккха Дала хье хьакхелла, хьайна сибат денна, хьай гӀовгӀа кеп долаш, мотт бенна, хьо Дала хьакхеллачул тӀехьагӀа хьайга хоаттадолча хӀаман дикадар де хьажа веза саг йиша вахача. Алихан, укхаза дакъа лаца хьаварах хьона Даьла раьза хилва, баркал хилда. Сона геттара дика хет, хӀана аьлча вай къаман хӀама да оаш дагадехар. Из болх шоана дагабеха дӀабахьа гӀерташ, шун аьттув хилда. Тхо-м доккхадараш эшача хана хьадоагӀаргда шоана. Е моттиг вай дукха дӀаювцаш хилча, езийташ хилча, дӀахьалхадоаккхаш хилча, оаха пайда баргба аьнна хеташ хьавар ва со. Дала тӀехьале цӀена йолаш, беркате, пайда хургболаш леладолда оаш леладар, оаха леладар массане. Даьла раьза хилва. Барт цхьа болба вай. Баркал хилда, Даьла раьза хилва. Мехкахой, цу тӀа ерзаю тхай программа. Шоана ладувгӀара баркал, Ӏадика хийла шун.